Хьэндырабгъуэ зыфӏэтща нэтын гупым и къалэн нэхъыщхьэщ дыкъэзыухъуреихь щӏыуэпсым теухуа щӏэныгъэхэр нанухэм ябгъэдэлъхьэныр. Мы нэтыныр къыздрегъэкӏуэкӏ Тембот Аслъэнбий и цӏэр зэрихьэу бгылъэ щӏыпӏэхэм я экологиемкӏэ ди республикэм щыӏэ институтым и лэжьакӏуэ, Экологиер гъащӏэщ зи фӏэщыгъэ жылагъуэ зэгухьэныгъэм и унафэщӏым и дэӏэпыкъуэгъу Кӏарэхэ Галинэ. Зыхахымрэ ялъагъумрэ яфӏэмащӏэу, дыкъэзыухъуреихь дунейм и щэхухэр зрагъэщӏэну хущӏэкъуу нобэ къытхуеблэгъа цӏыкӏухэр 292 прогимназием и хьэндырабгъуэ шырхэращ. Нтӏэ нобэ сыту пӏэрэ дызытепсэлъыхьынур? Нобэ псэущхьэ гъэщӏэгъуэн, псэущхьэ дахэ дыдэ гуэрым и гугъу тщӏынущ. Галинэ, къыджепӏэну пӏэрэ, сыт хуэдэ псэущхьэ нобэ дызытепсэлъыхьынур? Нобэ дызытепсэлъыхьыну псэущхьэр, цӏыкӏухэ, фэ езыхэм къэфщӏэн хуейщ. Фи пащхьэм мес а фалъэ цӏыкӏу гуэрхэр итти, мис абы тхылъымпӏэ гуэрхэр илъщ. А тхылъымпӏэхэр къывощтэри, набдзэгубдзаплъэу зэпэфплъыхьурэ а тхылъымпӏэхэр пэжу, тэмэму зэпывгъэувэмэ, псэущхьэм и сурэтыр къыхэкӏынущи, къафщтэт, зэпывгъэувэт, сыт хуэдэ псэущхьэу пӏэрэ къыхэкӏыныр? Псоми фи сурэтыр мыбы ещхь хъуа? Нтӏэ, цӏыкӏухэ, нобэ дызытепсэлъыхьынур? Леопард, пэжщ, къэфщӏащ. Сыт мыдей щытлъагъур? Красная книга. Красная книгэм, цӏыкӏухэ, дызэреджэр тхылъ плъыжь. Зэ жыдвгъэӏыжыт. Тхылъ плъыжь. Тхылъ плъыжь. Тхылъ плъыжьыр сыту пӏэрэт къызэрагъэсэбэпыр? Фщӏэӏэ зымикӏ? Нтӏэ сэ вжесӏэнщ. Тхылъ плъыжьыр, цӏыкӏухэ, щӏащӏар псэущхьэ куэд мы дуней щӏыналъэм тету щытащ. Арати, а псэущхьэхэр зым зыр иужь иту цӏыхухэм яукӏын щӏадзащ. Мащӏэ щыхъум тхылъ плъыжь къагупсысащ абы а псэущхьэхэр мащӏэ зэрыхъуар, абы елэжьын зэрыхуейр, ахэр букӏ зэрымыхъумкӏэ и щапхъэу абы иратхэн щӏадзащ. Мы дунейм зы псэущхьэ закъуи теткъым дыхуэсакъын хумейуэ, фӏыуэ тлъагъун хумейуэ, дэтхэнэ зы псэущхьэми мыхьэнэшхуэ мы ди дуней дахэм щегъэзащӏэ. Ауэ тхылъ плъыжьым Галя къызэрыджиӏащи, сыт абы къикӏыр? Абы итхэм я бжыгъэр апхуэдизкӏэ мащӏэ хъуащ, тӏэкӏунитӏэ къэнэжауращи, абыхэм ямылейуэ яхуэсакъын хуей, мыдрейхэм хуэмыдэжу абыхэм щысхьын хуей. Абы къикӏращи, цӏыхум и нэ-и ӏэ тригъэтын хуей ауэдэ псэущхьэхэм. Леопардыр мащӏэ ӏей хъуат, яукӏати, леопард нобэ дызытепсэлъыхьынури тхылъ плъыжьым иратхащ, цӏыкӏухэ. Нтӏэ, леопардым нобэ дытепсэлъыхьыну ауэ сытми къыхэтхакъым. Леопардыр гулъытэ щхьэхуэ зыхуэфащэ псэущхьэхэм щыщщ. Цӏыкӏухэ, зыфплъыхьыт, мыдэ дызыщӏэс пэшым щыфлъагъуу пӏэрэ леопардым и теплъэ? Дэнэ щыӏэ сывгъэлъагъут фи ӏэпэ цӏыкӏур фшии, мис мобыхэмкӏи псэущхьэ тетщ. Мисыр. Губзыгъэ дыдэу къытхоплъэри щысщ леопард. Дауэ зищӏу пӏэрэ леопардым? Мэзым, къуршым щхьэхуиту къикӏухьу щыпсэум де леопардым сыт хуэдэ зыщӏыкӏэ иӏэу пӏэрэ? Девгъэплъыт леопардым зызэрищӏым. Леопардыр зыми игъэпӏейтейкъым, зегъафӏэ. Джэду цӏыкӏум ещхьу зещӏыр. Жыгым зыщехъуэ, зегъэщӏагъуэ. Мэджэгу. Зыми къалъагъуу и пщӏыхьэпӏэ къэкӏкъым а леопардым иджыпсту. Мыбы иджыпсту зызэрищӏым зэреджэр леопардым и къафэ, цӏыкӏухэ. Зэхэфхрэ абы макъ иригъэщӏыр? Ахьа, феплъыт ар ину жыжьэ зэрыӏупкӏам. Сыт хуэдэ леопардыр, дауэ дыкъызэрыфщыхъуар? Сыт хуэдэ леопардыр? Дахэ. Дахэ. Даянэ? Гъэщӏэгъуэнщ. Амир, сыт хуэдэ леопардыр? Къыджеӏэт. Мэз псэущхьэ. Псынщӏэ. Фӏыуэ къежэх. Нтӏэ, иджыпсту зэ еплъыгъуэкӏэ, мис мы иджыпсту видео пычыгъуэ цӏыкӏу тлъэгъуам, къывгурыӏуащ леопардым япэ дыдэ джэдыгу хуабэ зэрыщыгъыр. ӏэпапӏэ цӏыкӏухэр тетым ещхьу джэдыгу зэрыщыгъыр. Ди леопардыр зэрымыцӏыкӏур, зэрыпсэущхьэ иныр, зэрыпсэущхьэ псынщӏэр, фӏыуэ зэрыпкӏэр, зэрыпсэущхьэ гъэщӏэгъуэныр, зэрыпсэущхьэ дахэр къэфлъэгъуащ. Абы нэмыщӏкӏэ джэгуну зэрыфӏэфӏри, жыгхэм зэрызыщихъуэри, къэфэну зэрыфӏэфӏри къывгурыӏуащ, пэжа, цӏыкӏухэ? Нтӏэ. Леопардыр хэдгъэгъуэщэнкӏэ хъунщ нэгъуэщӏ псэущхьэхэми. Леопардым ещхь псэущхьэу сыт хуэдэ псэущхьэ фщӏэуэ пӏэрэт, цӏыкӏухэ? Джэду. Джэду, итӏанэ? Тигр. Гепард. Сыту пӏэрэ леопардым а и джэдыгу хуабэм къыхуищӏэр? Дауэ феплърэ? Игъэхуабэрэ? Егъэхуабэ. Щӏыӏэ къыщыхъуам де егъэхуабэ. Итӏанэ-щэ? Феплъыт, хъурей цӏыкӏуурэ леопардым тетхэр сыт? ӏэпапӏэ цӏыкӏу тет нэхъей, пэжкъэ? ӏэпапӏэ цӏыкӏухэр иӏэщ и фэм. Сыт-тӏэ абы къыхуищӏэр? Леопардыр къуршхэм, мэзхэм къыщикӏухьым деж а и плъыфэм и фӏыгъэкӏэ къыхэмыщу зыхегъапщкӏуэ. Зы лэжьыгъэ гъэщӏэгъуэн гуэр дгъэзэщӏэнущи, мыдэ мис мы фи тепщэч цӏыкӏухэр къызощтэжри, тепщэч цӏыкӏухэр зэрывогъэувэж, сэ къызывотыжри, феплъыт. Леопардым и ныбжьыращ мыдей тетыр, и ныбжьыр. Ау и плъыфэ цӏыкӏухэмкӏэ зыхэхау, дахэ цӏыкӏуу фэ влэжынущ иджыпсту. Щхьэж фызэрыхуейм хуэдэу. Иджы псоми фи сурэтыр нэвгъэсащ, къэфӏэти мис мыпхуэдэу къэвгъэлъагъуэт. Дахэ дыдэу, къекӏуу псоми вгъэзэщӏа фи сурэт цӏыкӏухэр. Леопард дахащэ хъуахэщ. Псоми фи сурэтхэр къыдощтэ. Зыхыдогъэзэрыхьри, щхьэж езым и сурэтыр къыхуэгъуэтыжыну пӏэрэ, Галя? Девгъэплъыт. Нелэ хыдогъэӏэбэ. Дэтхэнэра уэ птхар? Къэгъуэтыжыт. Мыра. Мыращ, ыхьы. Къищӏэжауэ пӏэрэ? Уэ дэтхэнэрат птхар? Мыращ, ара? Ыхьы. Амир дэра мыра? Къэпцӏыхужа занщӏэу Амир къыдэбзэджэкӏащ. И лъабжьэм дей и лэри къыдэбзэджэкӏащ. Уэ цӏыкӏум-щэ? Мис мыр, мыр Амирхъан ууейра? Иджы къызжефӏэт, дауэ дыкъызэрыфцӏыхужар? И плъыфэмкӏэ, тефщӏыхьа ӏэпапӏэ цӏыкӏухэм я теплъэмкӏэ къэфцӏыхужащ, пэжкъэ? Нтӏэ, мис ахуэдабзэу мы дунейм щыпсэу леопардхэми дэтхэнэми и кӏагуэ цӏыкӏур зыми емыщхьу езым ейр нэхъ гъэщӏэгъуэнщ, мыдрейхэм ящхькъым. Псори зэщхьу, псоми я ӏэпапӏэхэри зэщхьу къыпщыхъуми, дэтхэнэми и ӏэпапӏэ цӏыкӏухэр нэгъуэщӏщ, зыр адрейм зыгуэркӏэ къыщхьэщокӏ. Аращ леопард зэмылӏэужьыгъуэу щӏызэхидзыр. Дальний Восток леопард зы щопсэу, Кавказым нэгъуэщӏ зы леопард щопсэу, езыхэм я дамыгъэхэри зэмылӏэужьыгъуэу зэщхьэщедз. Неля, сурэтхэр зэхуэхьэсыжи, къыдэтыж. Ди уэршэрыр щедгъажьэм щыгъуэ, япэ дыдэ сыт хуэдэ псэущхьэт ди леопард зэдгъэщхьар? Джэду. Джэдум ещхьщ, пэжкъэ? Унэм фиӏэ зыгуэрым джэду? Сэ сиӏэ тӏу. Сэ щы. Зым джэдуитӏ иӏэщ, зым джэдуищ иӏэщ. Амирхъан? Тӏу, хьэмэрэ щы? Хьэмэрэ зы? Джэдуищ фиӏэ? Мыр сыт? Джэду щыӏэр зыщӏэфкъуэжаи. Къызжефӏэт, дапхуэдэу фи джэдухэм зызэращӏыр, сыт яфӏэфӏхэр? Жыӏэт. Дэ ди джэдухэм джэгуну яфӏэфӏ. Джэгуну яфӏэфӏщ, тэмэм дыдэщ. Шхэну яфӏэфӏщ, итӏанэ-щэ? Дыдрейхэм джэгуну яфӏэфӏ. ӏуданэм доджэгу, ара? Дзыгъуэ йощэ. Дзыгъуэм йощэ, дзыгъуэ цӏыкӏухэм йощакӏуэ, жыӏэт, Нелэ. Ди джэдухьэр жеину яфӏэфӏ. Пэж дыдэщ, жеину яфӏэфӏщ, пырхъыжу сыт хуэдэу яфӏэфӏ абыхэм жеину. Мыхуэдиз фӏэкӏа мыхъу ди джэду цӏыкӏумрэ адэ мэзым къуршхэм щыпсэу леопардышхуэмрэ я зыщӏыкӏэхэм куэд ӏей зэщхьу хэтщ. Леопардри джэдум ещхьу Мэщакӏуэ. Унэм щыпсэу джэду цӏыкӏур дзыгъуэм ещакӏуэмэ, леопардыр нэхъ псэущхьэшхуэхэм йощакӏуэ. Ауэ тӏури мэщакӏуэ. Къэвгъэлъагъуэт, фи джэдур зыгуэрым ещакӏуэу флъэгъуа, дауэдэу зызэрищӏыр сывгъэлъагъут. Мис мыхуэдэу щӏым зытреубгъуэри, итӏанэ зэу малъэри къеубыд, пэжкъэ? Сыту пӏэрэ абы ахуэдэу зыщӏиудыгъур? Дзыгъуэр ишхынуа. Дзыгъуэр ишхыну хуейуэра, ауэ мис мыуэдэу зыщӏытриубгъуэр сыт? Къиубыдын щхьа. Къиубыдын щхьа, дзыгъуэм къимылъагъуу цӏыкӏу зещӏ, щӏым зытреубгъуэри, дзыгъуэм къимылъагъуу йобзэджэкӏ, дзыгъуэр гъунэгъуу къызыбгъэдегъэхьэри, дзыгъуэ цӏыкӏур бгъуэтым къащтэ. Нтӏэ, мис ахуэдабзэу ди леопардри зыгуэрым щещакӏуэм дей зеудыгъу, щӏым зытреубгъуэ, зегъэпщкӏу, джэдум ещхьу удзым зыхегъапщкӏуэри, ишхыну зыхуей псэущхьэр псалъэм папщӏэ мэз бжэныр къызэрыблагъэу зедзри къеубыд. Ди унэм щыпсэу джэдухэр хьэхэм щышынэрэ? Сэ сым щошынэ. Хьэм щошынэ, хьэмрэ джэдумрэ хуэдэу фызэзэгъкъым, жаӏэ, пэжӏэ? Сыт абы кърагъэкӏыр? Хьэхэмрэ джэдухэмрэ зытезагъэкъым, фӏыуэ зэрылъагъукъым. Джэдухэр хьэхэм щошынэ, пэжӏэ? Джэдухэр щӏэкӏамэ, хьэ къокӏуэр занщӏэу, мис забор диӏэщи, хьэ Джэдухэр абдежкӏэ заборым допщхьэ, адэ нэс допщхьэ. Зегъэпщкӏу, хьэм зыфӏегъэпщкӏу. Уи, а хьэхэри. Уэ къебгъэлура? Тӏэ, къэзгъэлым дежкӏэ си лъакъуэр джэдур къэстхъат. Уи лъакъуэм къепӏэстхъауэрэ? Плъагъурӏэ а джэдур икӏи къебгъэлу икӏи къопӏэстхъауэ? Леопардхэр щышынэрэ хьэхэм? Дауэ къыфщыхъурэ? Нтӏэ. Щышынэрэ хьэ? Хьэ зэралъагъуу щӏэцӏывэжрэ? Сыт щӏыщымышынэр? Хьэхэра хьэмэ леопардхэра нэхъ иныр? Леопардхэра. Дэ джэду тӏу диӏэщи, си дэ джэджьей къытхуахьати, си фӏыцӏэ джэду джэджьей ишх пэтат. А джэдухэм ари къыпхуащӏэну хуэсакъын хуей. Къиубыд пэтари, Цомэ къакӏуэри зэ, ну, дэ ди хьэ Цомэ ӏуидзри джэджьей цӏыкӏур къигъэлауэ. Фи нэгу къыщӏэвгъэхьэт, махуэр хуабэщ, джэдурикӏ, леопардри щакӏуэ щыӏащ, къэкӏуэжащ, дыгъэ хуабэм деж щылъщ. Сыту пӏэрэт ахэм ящӏэр? Сыт ящӏэр? Зобзеижыр. Пэжщ жыпӏэр, Неля. Ахэр зобзеижыр, икъукӏэ псэущхьэ къабзэщ. фӏей цӏыкӏу зыкӏэрагъэлъынукъым. Аращи, я щхьэм щыщӏадзауэ я кӏапэм нэс къабзеихьыж къабзэ цӏыкӏуу аргуэру щакӏуэ кӏуэн щхьэкӏэ. Усэ цӏыкӏу щыӏэщ. Джэду цӏыкӏур къэушащ, къэушащ, хьэжейбэшхъуэныщ. Лъапэ цӏыкӏур дрихьейри, напэ цӏыкӏур итхьэщӏащ. Ар а джэду псэущхьэу хъуахэм яхужыпӏэ хъунущ. Я напэри я фэ цӏыкӏухэри къабзеихьыр, затхьэщӏыр. Адэкӏэ сыту пӏэрэ джэдумрэ леопардымрэ зэрызэщхьэщыкӏыр, зэрызэщхьыр? Фи джэдур щыжейм дей пырхърэ? Нтӏэ. Мэпырхъ. Е зыгуэр къилъэгъуауэ, абы и нэр триубыдауэ муэду зигъэжауэ щыщысым дей муэду пырхъыу, пырхъыу зещӏ. Нтӏэ, и пащӏэхэр хишу, езым и тххэр къыдигъэкӏыу, и тхыр къыдигъэкӏыу, пырхъыурэ зещӏ, пэжӏэ? Нтӏэ, леопардыр пырхърэ, Галя? Къэдвгъэщӏэжыт дызэплъар. Леопардыр пырхъыу пӏэрэт? Нтӏэ. Пэжщ жыфӏэр. Абыкӏи джэдухэм ещхьщ. Ауэ зэрызэщхьэщыкӏи щыӏэщ ахэр. Фи нэгу къыщӏэвгъыхьэт, мэз бжэныр блокӏыр. Джэдурэ леопардрэ щытщ. Мэз бжэным ещэкӏуэнур. Джэдура хьэмрэ леопардра? Хьэмэ джэдура? Джэду цӏыкӏунитӏэ. Леопардыр инщ. Бжэным текӏуэнур леопард. Леопардми унэм диӏэ джэдуми лъэбжьанэ япытщ. Нтӏэ гу лъыфтаӏэ унэм щӏэс джэдухьэра фи джэдухьэм? Щыхуейм дей я лъэбжьанэр хъущт жари къыхагъэцӏэфт. Щабэрыкӏуэ цӏыкӏуу къыщызекӏуэм дей а лъэмакъ ирамыгъэщӏу шэпӏэпӏур ягъэкӏуэсэну ягу щралъхьам дей я лъэбжьанэхэр ягъэпщкӏури, щабэ цӏыкӏуу макӏуэ макъи ирамыгъэщӏу икӏи мынэгъуэщӏу пэжкъэ, къыщывдэджэгум дей щыхуейм дей я лъэбжьанэ цӏыкӏур ягъэпщкӏу, щыхуейм дей сархъ жиӏэу и лъэбжьанэр къыхагъэцӏэфт. Араӏэ? Нтӏэ. Дэ ди дежкӏэ тӏу джэду цӏыкӏу къэкӏуати, ар дыдейӏым модей цӏыкӏу хъути. Хьэ къыбгъэдыхьэри джэду. Итӏанэ хьэ шынат джэду цӏыкӏунитӏэм. Джэду цӏыкӏурат ину пщӏэуар? Нтӏэ. Игъэшынауэрат? Лъэгъуа джэдур зэрыбзаджэ. Нтӏэ сыт хуэдэ адыгэ псалъэжь абы къигъэлъагъуэр? Цӏыкӏущ жыпӏэу утемыгушхуэ, инщ жыпӏэу ущымышынэ. Мор ин пэтрэ а цӏыкӏунитӏэм хуэгъэшынащ. Пэжкъэ? Пщӏыӏэ ауэдэ адыгэ псалъэжь? Зы хьэ цӏыкӏу къэкӏуати, итӏанэ Бурашкэ шына. Ар мыхуэдиз хъуа. Леопардыр джэдум нэхърэ зэрынэхъ иныр зэгъусэу къэтпщытэнщ. Хъунӏэ, цӏыкӏухэ? Фыкъыдэкӏыт, къакӏуэ, Неля, Дианэ, Амир фыкъакӏуэ. Нтӏэ, цӏыкӏухэ, иджысту леопардым и инагъ, и цӏыкӏуагъ зэрыхъур къэтпщытэнщ. Леопардым и щхьэр Нелю къызэрыщыдгъэхъуу щытымэ, и пкъыр метритӏ мэхъури, мис мы Дианэ нэс и пкъыр мэхъур. Мыр леопардым и пкъыращ. И кӏапэр метрэм щӏехъур. Мыдей къыщыщӏэддзэмэ, тӏысыт Амир кӏапэ цӏыкӏум ещхьу. Ди леопардыр мис мыдей щыщӏэдзауэ мис мыбы нэс мэхъур. Леопардыр щыбакъуэм дей зы метрэкӏэ мэбакъуэ, щыпкӏэм дей метрищкӏэ мэбакъуэ. Къывгурыӏуа, цӏыкӏухэ? Фытӏысыжхэ. Нтӏэ, цӏыкӏухэ, леопардым и тхьэкӏумэр апхуэдизу жанщи, цӏыхум нэхърэ тхукӏэ нэхъыфӏу зэхехыр. И нэр апхуэдизу жанщи, километррэ ныкъуэкӏэ щытыр езым къыпэӏэщӏэу елъагъур. Псори фыкъыдэкӏи леопардыр зэрыщакӏуэр къэдгъэлъэгъуэнщ. Нтӏэ, Арианэ, уэ цӏыкӏур ужыгщ. Дайанэ мэз бжэнщ. Амирхан мыщэщ. Нейлэ щыхьщ. Леопардыр Амирщ. Махуэ хуабэ гуэрым губгъуэм жыг цӏыкӏу итт. Абы хэту леопардыр махуэ зыбжанэ хъуауэ мышхауэ къакӏуэри а жыг цӏыкӏум дей кӏэщӏэтӏысхьащ. Леопардыр мэжалӏэ, куэд щӏауэ шхатэкъым, абы къилъыхъуэт ишхын. Дзыгъуэ цӏыкӏу блэжу илъэгъуащ леопардым, ауэ дзыгъуэ цӏыкӏур ишхыну зерипэсаӏым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ цӏыкӏуӏуэти. Арати, абы хэту. Лъэри мэз бжэн цӏыкӏухэр къыкъуэжащ. Мэз бжэн цӏыкӏухэр къыщыкъуэжым леопардым ишхыну зридзащ, ауэ мэз бжэныр псынщӏэу щӏэпхъуэжати, леопардым къыхуэубыдаӏым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, леопардым куэдрэ къижыхьыну фӏэфӏым. Арати, леопардым мэжалӏэу здэщысым, къакӏуэт зы мыщэжь, ину, пӏащэу. Леопардыр мэжалӏэт, ауэ гупсысащ, сшхыну пӏэрэт, жери зыкъытриӏэтыкӏащ. Ауэ мыщэр инти, абы сыпэлъэщынукъым, жери леопардыр зиущэхури, жыгым нэхъ кӏэщӏэтӏысхьэщ абыми, арати, мыщэр ӏукӏыжащ. Мыщэр ӏукӏыжауэ, леопардыр мэжалӏэу щысурэ, плъэри щыхь къакӏуэт. Ар хуэмурэ къакӏуэт. Арати, леопардыр гуфӏащ, сэ нобэ шхын сиӏэщ, жери. Арати, щыхьым зридзри ишхащ. Дэ иджысту мы теплъэгъуэ къэдгъэлъэгъуамкӏэ леопардым и шхыныгъуэхэр къэтпщытауэращ. Тэмэмщ, фӏы дыдэу фыджэгуащ, иджы фытӏысыж. Нтӏэ, сыт хуэдэ псэущхьэ ишхыну фӏэфӏыр леопардым? Дзыгъуэ. Дзыгъуи ешхыр? Щыхь. Щыхь. Нтӏэ, цӏыкӏухэ, леопардым и шхыныгъуэ нэхъыщхьэр мэз бжэн, кхъуэпӏащэ, щыхь. Тхьэкӏумэкӏыхьри ишхынущ шхын имыгъуэту щытымэ. Ауэ зы цӏыкӏу щимыгъуэтыжыхэм деж леопардым дзыгъуэ цӏыкӏухэри къеубыд, ауэ ар къыщиубыдыр щӏымахуэм шхын зыри щимыгъуэтым дежщ. Леопардыр апхуэдэу къарууфӏу, ину, дунейм занщӏэу къытехьэкъым, пэжкъэ? Сабий цӏыкӏур дунейм къыщытехьам дей, япэщӏыкӏэ мыпсэлъэфу, къимыкӏухьыфу. Итӏанэ хуэмурэ зэман докӏри къикӏухьу зрегъасэ. Лъэбэ цӏыкӏур ищӏурэ зы лъэбакъуэ ичу, лъэбакъуитӏ ичу. Итӏанэ къижыхьу зрегъасэ, псалъэу зрегъасэ, езыр шхэфу зрегъасэ. Флъэгъуаӏэ ӏэуа цӏыкӏу? Ахэр езыхэр шхэфӏым, пэжӏэ? Пэжӏэ? Нтӏэ, езыхьэр шхэфӏым а цӏыкӏухэр. Бжэмышхи гуахъуи яӏыгъыфӏым езыхьэр шхэфӏым. Ин хъуа иужь, езыхьэр машхэ. Ахуэдабзэщ, дэтхэнэ зы псэущхьэри ахуэдабзэщ. Леопардыр дунейм къыщытехьам дей, мо мис мы ӏэгум хуэдиз хъуура. Цӏыкӏунитӏу джэдушырым хуэдэу джэдушыр фӏэкӏа умыщӏу дунейм къытохьэ. Гъуабжэ цӏыкӏуу, я нэ цӏыкӏухэр къэмыплъущ дунейм къызэрытехьэр леопардыр. Иӏэт ди нэр зытедвгъапӏэт. Фи нэ цӏыкӏур псоми фубыди, блым нэс дывгъабжэ, дызэгъусэу. Зы, тӏу, щы, плӏы, тху, хы, блы. Ди нэ цӏыкӏухэр къызэтыдох. Леопардыми мис апхуэдабзэу махуибл дэкӏа иужь, и нэ цӏыкӏухэр къызэтрехри, япэ дыдэ и анэм йоплъ. И анэр къелъагъу, дуней нэхур къелъагъу, къызытехьа дунейр зрегъэцӏыху. Адэкӏэ, феплъыт мис мы сурэтым, лъакъуампӏэ цӏыкӏуу къэдгъэлъэгъуам къидгъэкӏращ, тхьэмахуитӏ, махуэ пщыкӏуплӏ дэкӏа иужь, леопард шыр цӏыкӏум къипщыхьу щӏедзэ. Лъакъуампӏэ цӏыкӏу къигъанэурэ къипщыхьу щӏедзэ. Къэдвгъэгъэлъагъуэт, Дэхуэдэу пӏэрэ леопард шырым къызэрипщыхьыр? Мыдэ мис а фи партащхьэм дей къэвгъэлъагъуэт къызэрипщыхьым, Амирхъан. Иӏэт, леопард цӏыкӏум къепщыхь, мыхуэдэ цӏыкӏуу, мыхуэдурэ, мыхуэдурэ. Адэкӏэ, мазитӏ хъуа иужь леопардыр и анэм и гъусэу зыщагъэпщкӏу бгъуэнщӏагъым зыщӏэс унэм хуэм цӏыкӏуурэ къыщӏэкӏыу щӏедзэ. Пкӏэу, лъэу, джэгуу, дэтхэнэ шыр цӏыкӏуми ифӏэфӏщ джэгуну, пэжӏэ? Сабий цӏыкӏухэми яфӏэфӏщ джэгуну, джэду шырхэми яфӏэфӏщ джэгуну, хьэпшыр цӏыкӏухэри мэджэгу. Ахуэдабзэу леопард шыр цӏыкӏур месри феплъыт мо сурэтым, пкӏэу, лъэу, джэгуу, и анэм бгъурыту япэ дыдэ унэм къыщӏокӏри, дунейм къытохьэ. Сыту пӏэрэ модэ мо жыг цӏыкӏухэмкӏэ, псейхэмкӏэ къэдгъэлъэгъуар? Ар Илъэситӏ щынэблагъэм дей леопардыр ин мэхъу, япэ дыдэ щакӏуэ и закъуэ макӏуэ. Я ныбжьыр илъэситӏрэ ныкъуэрэ илъэсищ щынэблагъэм де леопардыр унагъуэм къыхокӏри, и закъуэу псэууэ, и закъуэу щакӏуэу, и щхьэ ӏуэху зрихуэжу леопард балигъыу псэууэ йожьэж. Иджы фызэзгъэдэӏуа хъыбар цӏыкӏум, леопард шыр цӏыкӏум къыщыщӏэдзауэ леопард балигъым дынэсыху, сурэт зырызыххэурэ къэгъэлъэгъуауэ мис мыпхуэдэу сиӏэщи, мыр зыхэгъэзэрыхьащ, зыкӏэлъыкӏуэкъым, фхузоугуэшри, фэ зырызыххэу кърикӏуэу гъуэрыгъуэурэ леопардым и гъащӏэр къывогъэлъагъуэ. Леопард шыр цӏыкӏур, леопардым И нэр къигъэплъащ, леопардым къипщыхьу зригъэсащ, леопардыр и унэм къыщӏэкӏащ, леопардыр япэ щакӏуэ кӏуащ, леопардыр балигъ хъуащ, тэмэм дыдэщ. Иджы мис ар зыкӏэлъыкӏуэу, мис мы сурэт цӏыкӏухэмкӏэ фэ Ивогъэтӏылъэкӏ зыкӏэлъыкӏуэуи сывогъэлъагъу. Тэмэм дыдэу псоми къэвгъэлъэгъуащ, зи гугъу тщӏыр къывгурыӏуащ. Иджы фи сурэт цӏыкӏухэр зыхуэфхьэсыжи, Фи фалъэ цӏыкӏухэм ифлъхьэжыт. Мис ахуэдэу цӏыкӏунитӏу, иджыри зыри къыгурымыӏуэу, зыри хузэфӏэмыкӏыу дунейм къытехьа леопардыр илъэсищым и кӏуэцӏкӏэ леопард балигъ мэхъури, тхъэу псэу и щхьэ ӏуэху зрихуэжу йожьэж. Иджыри къэси къыхэдгъэщащ, ауэ фигу ивубыдауэ пӏэрэ, къывгурыӏуауэ пӏэрэ, дэнэ леопардым и псэупӏэр? Мэзым щопсэу, бгылъэ щӏыпӏэхэми щопсэу. Нэхъыбэм леопардым псэупӏэу къыхихыу, жеипӏэу, псэупӏэу, зыщигъафӏэу, зыщигъэпсэхуу къыхихыр жыгыщхьэхэращ. Джэдухэми ещхьу леопардым фӏэфӏ дыдэщ мис мохуэдэу жыгыщхьэм зыщигъэпсэхуу тесыну. Итӏанэ Ишхын гуэр къиубыдауэ щытмэ, ар щыхь цӏыкӏу ирехъу е мэз бжэн ирехъу къиубыдамэ, адрей псэущхьэхэм къытрамыхын, абы щхьа къемызэуэн, фӏамыдыгъун щхьэкӏэ, а къиубыда и шхыныгъуэри здыдрилъэфейуэ жыгыщхьэм дей ар щишхыж щыӏэщ. Къызыщывгъэхъут абы къарууэ хэлъыр. Итӏанэ Джэдухэм ещхьу леопардым мис мохуэдэу жыгыщхьэм щытесым дей, а зытес жыгым и лъэбжьанэхэмкӏэ йопӏэстхъри пӏэ къытренэ, адрей псэущхьэхэм псоми ящӏэн щхьэкӏэ, мыбдей леопардыр щопсэу, мыр леопардым и унэщ, жиӏэу. Леопардхэм цӏыхум я зэран куэд ӏей екӏахэщ. А леопардхэм и фэр лъапӏэти ящэн щхьэкӏэ яукӏащ, абы нэмыщӏкӏэ я гъавэхэр ящӏэну леопардхэр здыщыпсэу щӏыпӏэхэр цӏыхум къаубыдащ. Леопардхэр кӏуэдыжащ, Къэбэрдей-Балъкъэрми щыдгъуэтыжаӏым. Ауэ иджысту иужь дитщ а леопард цӏыкӏухэр дэ ди щӏыналъэм къетшэжыну. Нобэ леопардым теухуауэ зыхэтхахэр дигу зэрыдиубыдам зэ дыкъривгъэплъэж. Ди леопардыр ин, хьэмэрэ цӏыкӏу? Инщ, леопардыр инщ. Къарууфӏэ, хьэмэрэ къарууншэ? Къарууфӏэщ. Сыт хуэдэ псэущхьэ зэщхьыр? Джэду. Джэдум ещхьщ. Ишхыр къэкӏыгъэ, хьэмэрэ псэущхьэ? Псэущхьэ. Ишхыр псэущхьэщ. Фӏы дыдэу нобэ псоми акъыл жану зыкъэвгъэлъэгъуащ. Губзыгъэ дыдэу фыкъэпсэлъащ. Иджы ди къыкӏэлъыкӏуэ къыдэкӏыгъуэхэми дыкъэзыухъуреихь дунейм, щӏыуэпсым теухуауэ гъэщӏэгъуэн куэдым дыкъытепсэлъыхьынущ. Нобэкӏэ аращ, цӏыкӏухэ, узыншэу.